ĩndĩ, Syũki Kĩtindonĩ mũwau ũla twĩ nake ũkwenda ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mwana Chengo. Yeah. Easya, Masi na Sano Ndavi, ve kũu vekawa ata? Twĩna myaka ĩlĩ kuma twatwaana na mwana witũ no mũnini. Na mina mũsyaa, my mother in law, inya mũĩmĩwa nĩwookie kũkwata mwana, na naeĩtwe eũka vandũ va wiki o ũmwe. Lakini yu ena myei ĩna, na ti kũlea ngũlea mother in law ngĩkala nake. Nyũmba yetu nĩ self confused. Yaani nĩ karumu kamwe. Yaani nĩ ya rumu o ũmwe. Kwoou mother in law akomaa kondolonĩ nzĩ. Na natavya mũsee wakwa eona ta ndekwenda inya. Kĩĩ kĩtumĩte athata, ona anokaa tene yu okaa e mũtukĩ. Na ngewa syakwa ona nde vata nasyo, mavĩtyo makwa meiva, Masi na Stano, ndetheesye. Masi. Nyie kana nĩmneene na asu mumeta mother in law. Yes. Tafadhali, fanya tu utu. Yaani, reason we kĩ mũndũ. Ndũketele ũtavw'e. Yeah, u reason we kĩ mũndũ. Ndiku expect mimi. Ndũnamauma, ndũnasya reason ta ndia, lakini ndũnamauma. Ndinauma mũndũ. Wĩkĩte o kũ reason ta mũndũ. Akĩte kũ reason kĩndũ kĩ maana. Mũndũ nĩ kesa jamaa ũsu ndethaa mũthenya. Esa ũko wĩyo. Ĩĩ. Nĩkwate Vena thĩna masaa asu. Masaa asu nũndũ nĩ masaa ala ũkĩte ĩmwe ĩmwe. Ayĩthĩa ĩ. Na asu nĩmo masaa ma andũ matwaanĩte. Imagine. Nĩkwate mamone kũle nĩweta kyaũ. Ĩĩ. Asu nĩmo masaa. Aleta ũvuta elyo nĩ kĩsano. Yes. Tena you know the fact that yakoma kondoloni. Nĩsĩ. Kũka kwĩna thĩna sana. Si wo mũndũ amina ũkwata mwana, mother in law oke. Yeah. Mother in law, lakini ĩ. It's very, very important akoka. Na, yes. Na I reason. Akaonio kĩveti kyaku ũndũ wa kũthambya mwana. Ũndũ mũkauti ũthambaw'a. Ũndũ mũtwe ũthambaw'a, nzw'ĩ ĩtũngĩtwe na ĩtina, I mean, sabuni. Eka tũmũnenge. Mĩthenya ya thimũ no ĩna. Ĩĩ. Mĩthenya ĩna yĩkata. Ethĩwa nĩwambie kwona ekoma nzĩ, ndamanĩtye kũseo. Sana ũsu ũkokokela vala ũkoma nĩ sitting room. Yonekana no ũkoma nzĩ kondolonĩ. Ũkethĩa mũndũ mũeni oka kũũkethya, wĩthĩe ekoma kĩvĩlanĩ. Na kĩvĩla kyu ũyĩthĩa kyova aĩkyaanĩtwe na kĩtanda kyenyu nĩ curtain. Nĩ kavasia. Kavasia, ĩtiko kũketwa kavasia. Nyũmba ii self confused by this the asilu. Umala ata, umala ni nini? Kuongela kĩndũ kĩngĩ. Ũ jamaa onake ti mwĩanĩe. Nũndũ mũjamaa wele kumala na taulo. Ĩ, nũndũ yu vamba mbavu yĩ nza. Oh, obvious. Pamba mbavu yĩ nza. Ĩĩ. Yu, na Ka imagine, ũzoete mazwĩlĩ kĩng'ee, wĩna mazwĩlĩ kĩthũi, wĩna mazwĩlĩ mpaka maũ. Na ũyĩsĩla mbee wa mwenyu, wĩlingĩte taulo. Unaenda wapi? Kĩng'ee kĩna mbuĩ kĩ kyakwa. Imagine, ndajua kuzalo. Imagine, sana ũyovete kataulo. Aiwĩsĩlĩte mbee wa inyaku, yu wendete ũthamba. Oneku Masi. Ketha nye ndumana na taulo pe house girl bu. Ona kuiminda i bafu yakwa yo most. No, no, ngugime, ngugime. Ndugime. Unaweza umeze tabia. Uta no, takuta na tabu. Aiye, tikusoma kula nasome ni kundu. Najua kuona balai basio kesoma na kama ilo mala tabu. Ni kitu ngukwea. Ni kusoma la nanengiwe. Wasomi wewe wata. No, kuna tabia miombe wa mwitu wa mambo kumala ne, syoka bedroom. Ukoke na ngwa ina tabu. Yes. Na wamezia tabu. Na namezia tabu. Maggie, congratulations, nũndũ wa put manners. Yo, ala yu ndona kumala nĩ sekete totolo. Nĩ isiana sisyoka. Ĩĩ, lakini ti mwĩtu wa nyũmba. Yes. So, mamo aile kwitha avutie area tene. Akamanya kana pe kĩndũ ũsiĩĩte kĩveti kĩ. Yes. Na pe kĩndũ ũsiĩĩte mwanake. Yes. Yu sana la wĩw'aa syĩndũ imwe nĩ common sense. Yeah. Ĩkwa syĩndũ ta ii ndũkamanyĩw'a sukulu ĩmwe. Ndũkathi kilasinĩ. Ona mũtũi ndakaũtavya. This is common sense. Ya kwĩtavya ĩ, ndũneesĩ syana syaku syĩkalaa va. Na nĩwoka wethĩa ĩ nyũmba nĩ ĩsu self confused. Yeah. Room ĩno ya kuĩwa, room ĩno ya kũkomwa, room ĩno yo everything. Yeah. Onaku ta mother in law nĩwe wĩ mwene, ũĩw'a kakakakaka, surely, mwana ũũ na mũka mwana. Mũka mwana ũsu nũona ta mwĩanĩe. Paingwa kakakaka wĩ vandũ vau. Nĩkĩ yu ti sare ũkũmavi. So, yu, oka. Nũmasiĩte sare mbingĩ. Oka yu etha nyũmba yĩlyu, alĩte kũmina ta zuo, ndokie yo. Yeah. Atinde zuo na ithiũnĩ. Mĩthenya ĩngĩ wala ũtinda wĩthe no kyaũ, no zuo wĩ w'oka. Yaani sana ona kĩ ũndũ andũ maetwe. Kũthengeanĩa vakuvĩ na mũthoni, ko vailĩte. Yes. Etwĩka yu etoka kwĩkala ĩvinda asa vĩtũ ata? 4 months. Imagine, na nena dalili sya kwĩnũka, by the way. Na yu madam ũyũ asya. Nena dalili sya kwĩnũka. Na yu madam ũyũ aya mũũme. Mamu, nĩ ndekalĩte mũno ĩ, na nũndũ vaa vailyĩ ĩ. Mũzee athata. Mũzee athata. To an extent, yu akwambĩĩa ũtukĩwa, atanatukĩawa. Ah, no. Yu anokaa tene, yu nĩwambĩĩa ũtukĩwa. So akũlĩtye ĩ, Masi na Sano, thĩna wakwa wĩva? Mwĩthukĩĩsya na twenda ũtethya mũsyĩ ũũ. Yeah. Na kwa oyu oneteka Sano ama mother in law. Ona kwa ala, ona ve syũki ingĩ na ivaa last week nũndũ tũtaaishughulikia. Ya mũndũ ũkwasya sukulu nĩnavingiwe. Na kĩveti kyake nĩkĩetie sister paa Ilovi. Na nyũmba bado no kyaũ? No, ka self, self confused. Na yu nũndũ andũ kwa kwĩthĩa andũ ma dunia nĩ mathũku. Thikĩĩsya no, na aneiwe, ambĩĩa kũneenia mwĩĩtu inya ũsu o ta ve kĩndũ ũkwenda. Wona amũlũngya amumalye, nũndũ nĩwaemie kũmumalya. Nĩũkĩte vau yu. Ũkĩte va? Nĩũkĩte vau yu. Ambĩĩa. Ũsu ũtao mũthũku. Ambĩĩa kũtongoza kelĩtu ka. No, you misleading. No, nĩkenda atũnge mũsyĩ. Ũsu nĩ ũtao mũthũku. Yu anewa nĩ makai. Yu ala ma mitandao, nĩsyo mitandao nĩvo ũswĩtwa ũchafu w'onthe. Yeah, yeah. Yu ma mitandao manamwĩa ĩka one, two, three. Wona aokĩla amũtũngĩte. Tumie support. Yu oyu vaa nĩ mother in law. Na lilikana, ĩvĩsĩ yĩĩ mũndũũme ũũ nũkwenda kwendeesya inya wake. Na nĩambĩĩsye ũmũkũlya, "Mamu, unaenda nyumbani lini?" Nĩsĩ nĩamũkũlya. Na lilikana kana na kĩveti kĩĩ kĩlekelwe kondolo nzĩ. Na lilikana kana Masi, jamaa ũka, mũndũ mũka etwe atĩĩ, nĩyo ĩsyaa yo ya mbee. Imagine. So, yo, ona mainamba kwenji. Mambĩte ĩkalanga kũkuvĩ. Ti ũmwe na mũndũ ta, ta Masi. Ta Stano. Ta Stano. Bado. Yeah. Ona ina anoie. Stano ti anoie. Yona, nye nakwa ĩ, nĩ anisie. Okay, imagine. Ngĩta, no, no, no.